Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Langmili Forest of Bit ke parlo ing namalong thengpi kanghu kilit pikpu joy pen berta longsi phirang kia bitungatum kahumrida. Manja Central Range ke parlo Langmili Forest South Beat ke parlo ang namalong siguna thengpi kanghu kilit pikpu joy pen birta longsi phirang ke abitungatum adimaklong along humridam si ahok pet pen ongdung athengpi sigun ke roktang abeng pakonglong rui anpin arong rot bet pen pakrepche anchot kalisi haladak amat ke plak lapuson anpin si phirang ke abitungatum kahumridam ahu thekponlo Langdam sinang kupuson si lapuan kang hulong aretma atheke ihin ke silvita long amata ingnamrai komsai khiatumdo lapen ihinanat abang Langmili Forest Subbit ingnamrai kom asai khiatumta do tangte koson pensi lapuan kang hulong aretma puta arjumimi ingnamrai kom asai khiatum asai kacheklem tong ke pangkrema mate ke thekdun longli binongma mate kang huatum renai pu asarlam thi asona potong kang hulong aretma bonta lapuson jongsi kewangji arni lapuson jongsi kang huatuma phan langdun pamimi det pulote kewangji arni kedo ana thengpi kang huatum arideng virdun lapli det jima Adimaklong along phirang ke abitungatum humridam det pen Langmili Forest Subbit ingnamrai komasai khiatum along paledam si lahai alam the pachini dam si alang litum pen phirang ke atum karjua hut phirang ke thengloke staff kijum ajoine si lapuson cheplang long lok loputa ning jepon kijut si ingnamrai kom asai khiatum amithanga sai cheklem pon si Kiroktang athengpi siguna beng hey endam si Langmili Forest Subbit along Chewan Laplo. News report Karbi Anglong News Channel. Tenli tum pini nang litum lo nang ke humri ke wang nang ko ke lalo nang litum la Langmili Bit Forest ke parlo la dag lang litum adung lo la wildlife area long pinang an sigun kipi kang hudo la so puthan nang litum pipuji. Nama ke awak loh, dan enforcement abang high dulu. Akhirnya ke movement dia ke lawan itu men pakai patrolling kami sudah be ini tuh mau awet lah itu semua. Lapan secondly bang ke shortage of staff loh. Si bang ke dengan jadi 15 days bah setelah mana staff opin tanang kotai hadi lahai pen lo masih milih tuh men aden ke tuh pada disiksa lo milih tuh tak unan ke claim lo है daily routine का patrolling routine का काम lo waktu kami सब सोके ले लेते को दिलो alaman ke arleng ke komo jadi lo Nilitum karjulong ateng puro tante la punan no la thengpi ke rok eranat ke la sangti gari tum si kang hupon pasi nilitum birta long asu pathana lipi pui labang ke arlu chini tunde daro nilitum ta hedi tami nilitum dam ve arlu stami boita arnis videla recently 2 days aprang hedi nitum la encroachment report pinang pula so putha ta nilitum dam lo la so theglong lo he is long ni la ti ga ta theglong lo porque la santia gari long pon ko bang ke nilitum no le so alang de tante nalitum long la da bio ge mala dak la bio bang ke साठे सिंगरा tangte nalitum la dak nalitum la petrolling ke dam ke ajo tong dam ma narlo nilitum min ke staff ki koma join le hai anarlo ta ahut pen dam ajo ta dam lo kita arleng ke koma join arlu bang budung de bulo nilitum kaferi ta do ko kasum yo arms ta avida ko le hai het sike bang lang so join mình hết lang mà am đó là cũng sao đúng đấy hả? Ini tuh am seperti itu dah ya. Cuma am saat dulu sih kami ini tuh dah nalu tuh damlo aja ke gari be hang bat pensi atau lang sisi thap dom melalo dak sound ngi stop tapi ninting ke atron sado ngi la bio do lan vet tulang tum damlo tame kahu tung ke protektif mati men tum dong bang sport ini lalu la mini stop ang pom pa la gari pinang poda
galo minting bang ke Anda kang hu tum han nang tum mahin men kopi loy. kamu tuh mana lo lagi nerek kodi tuh ya dah kayak dang itu sesuatu itu akhirnya aja proses kamu pelan lo kan betul lagi aron sih lah ya sigun kamu ke rock serobong le nong ke proses kamu an ke environment kira naik harusnya lah hasil klaim rong betul lagi jadi tabla pula ya itu udah teknologi betul lagi ini nerek pula lagi dang school survey itu masuk ke angkut pentas lagi अब परस पर आप थाने को कोरे पता मुझे तो बाबी ने tabla ini nak tu kami dah mantap aku dah tu ni minting bang dah stop non si kebang nang jon lah plus itu kami no hesi bang stop ang bonglong itu manca hana pon lah pada itu ma group teman dah am sumta bila so al aposi ladak lom kemen tu bang ke chance ten krem rong am sumta bila jadi minting ke lah itu am sum halka presi asal sang choti lah suppose minting lo non aku wan tu lah bio bang request lo non wan tu lo non tum lo ke non munit tum ladak lo aku fere tu lo am tum dro ya lo po minting bang gari ave lah bad mesti sa dum bad lo si itu dah piji tab dum itu leci opon pola si dum lo demang lalu dengan tan tegi ke Inglong Pokes e volong koma jialong akimi arpu chebak ponpen simi kedengpo. Sonsi nipai inkoire siarni langper constituency ke parlo volong koma jialong kes e asai hemalong kes e volong koma ji headbrands inglong po nonakimi maipu chunbang lapen anparta headbrands along arpu kedo klembang phiatum an simi dengponlo. Labangso semi kiding amayalong aluhisarpo nang chetongdun laki Karbianglo Tenements Council EM Mate Local MEC Madhuram Lekthi Kes Etiripi Maipu Budho Terang Kongchunbang Barnabas Killing Dun Maipu Mohoning Ti Kathar Alangli Tumpen Chenglok Kes Ealong Ke Claim Ke Thek Kiding Atum Chetongdun Si Ing Samchin Pen Jaimek Pachunpo Lason si khai ing thur lonang longri paklar lonang pu athepi en ponpen nonakimi volong komaji kes a headbrand salong mai phukimi kedeng lake sarlong ki kramsa lapen chunbanga kimi mongol sing tokbi atumsi arpu deng ponlo Dipupen nangkelo berta Realson Hanse report Karbianglong News Channel Karpilo Charlie song nilitum kabori be iklem rek adim pini ningarong piglo la pen ke mit jangring son lo non cari pon itu ma bong tum lo wi gini tum Karpilo Charlie song inglong po la bang to Karpilo Charlie song pang tang kon khai la pen long wi pang tang kon ji tum ati en pon pen alang itu ang se pang tang kon dia pan itu Karpilo Charlie song alang itu ma kata so kata tang baitang mai pu kong bang la pen gadun mai pen alang itu official doan ini alang itu semi kita yang lama la bang so amai ni pa abarim Karpilo Charlie song lembang la bang so ma hapen ni pan alisa ko man pen alang itu ni sampai ini kita na cetong ini sampai kan dan si ini alam tetangga Allah kai kisung alam kami dihan dekang hudi si itu kai oleh kisung lahai alam kami ini itu anom non ini ten tibi ini bong atom lo alam itu labang su angtun alam itu naik klaim itu kalau kerja pun labang kami sampai ini orang kita diklaim kita mikir itu dah kuliah headlines kuliah pelotan ke lagi anutin abang putin na cini lah ada tipik angkang tipik kuliah pulau bangke kai kadu kawit ke kai kadu sila so bong si ili semua lagi seperti itu nangkok bangke ajak nangkok sila son adima bangke ili tu Karpilo Charlie song songja pu lang itu bang responsibility lagi lan lo lama pakai non ke bangi
Pinana kisung dolang baki bak ko hen tahu pini kapin pen baki bak ko hen na sami kipi ponje pan ni bori pon ko na pen dak kiju na lang akisung do na bang su kiju na lang akisung sitame nili na non before MEC election non ni do non la bang su period of nili na dak kiju na lang kikite kang pon bori pon ko dake ini cuma kita dulu labang swasta yang ke dapat itu kunci hidup cerita lah bukan ini tuh apa alam itu kecinggai itu sana dah itu kalau dulu cari asal long bangke ini tuh bangke biji sulit kalau itu citan cimum long lantai long ini pernah bangke tanah kading kamu elo lanon kita kon mai ku penceng lok alang itu klembang itu anak panilin pen kirjumi pajir tekang ansasi teklem ke dam thegi apa pen ke ko kapre asong pen kami alang itu malong ini karbilo charli asong long polong ka cerap dia pan ke bang tumta dulu selang itu manta dengkon pamil central committee amai pu hotelan ke hai hotel ke kongchum bang bas killing ke hai tu bang pen alang itu manta arona teng pen as per constitution arona teng pen itu dengkon lah dengan sama ke kamera pen apa dar pen apa itu khai positif ni lapor ke itu kamera pen apa sih itu chuni tang sudah sami alang itu kopi ma klaim kita mi ni ke hari dolong pakai ni kecil unan bagai cerap pun bom masih kebanyakan porut alang litum po cingbai pom po ke deng konsi mi ma lah ya tu alang litum ke cingbai ten nili pana yang si ke cerap ni pula puson na pacini tu pote nili cerap tu la pen ke pidi sore ta pidun bom po advisor hisab bang ke lagi le ex कैसे पैसा पे ना बंके निरुदुन को politically बंके लगे CSI दो को ना पिन के कार्बिलो चार्ली असोंग abarim पैसा पे ना बंके नीली पे ना मेला पीडी सरे पीडुन बम asilan के बंके के क्लेम नहीं के दोला बातुम नॉन फिनिशी सिमी के देंग स्वसाय के देंग कोला पसी alang itu mau executive meeting doji executive meeting lo alang itu kuch parai ko lanber tang desar la jasmet pet ke la lo leaders के up downs dodi तो माने leaders के claim होता है तो माने leaders के claim पे देता है लो तो माने president के claim होता है लो तो माने president के claim पहुंचता है समय उन अनबंग के उधर team along cooperation अवे बुलांगे असो cooperation अविदे बुलांगे president secretary बनी अर्जा बुलांगे उनके claim होते ऐसी education anak tumo longri longpat longre philang anak tumo kula so teamwork abitik ke lagi claim damun asi tini education anak kepacing turi kolong stambe nil tum central committee ben kaike da direction do education surveillance mate school surveillance do kula da school along teachers tum regular class dam product desk bench ke le dam doma free textbook ke le doma uniform आके जो पेन इतनी लेमा mid day meal काके मार चुलोंग लेमा फुल हाई नील तुम सितामे council an kapal idam उन्होंने अतोक अनु स्कूल along नील तुम central committee पेन के बांग ये दिन बांगे दाग बोलों को मजी है branch तुम सी आगे मकलों पाले दाम सी मते आलंग तुम एरिया हवार चिलांग दुनांग को फुल असो पेन सी नील तुम सितामे अंगसोंग an पाले दाम असी लसोलों के दाम देलों के dulu atheni tum same karbilo charle song isi kabor events ke claim pina dag methang tangka maha churi pensin tum da pali unsi dag tangka mahalam bangji pens tame penang am kate kub do ko rasila hepen da isi thedung issue mate thedung impact lo la tame kelidam de lamangla basi unan kabori ke dulu nilutun central committee pen ge sikin branch arore mahans kami unan cerap setudun bidi sore cepatadun alang tum kami kekren kedam konso se aru arim kangtang lo tang nilutun central committee tum kami kangtang lo plus ning ke theke da ke dopo jani se alang le tum kami ning parung tum bong nilutun pen khadum bong sonse idea mo kapse serpun bong sonse kren dam Terasa
Pini International Yoga Day ni Lun Sepi Sangpi Pokhila Lektepi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Chepatir Pipon Pen Ahema Kimi Kim Pipon Runme Sopu Ahem Tame Di Pholong Kedo Matipunganat Ing Pupidamlo Lapen Non Lun Sepi Sangpi Pokhila Lektepi Padma Shri Award Kach Endun Chiaphan Dil Hierong Sopialong An Paledam Chiaphan Ahir Jume Kipi Lapen Kirap Kipajerdam Di Pupen Nangkelo Berta Relson Hanse Report Karbi Anglong News Channel তেখেতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে এটা সম্পত্তি সম্পদ সেই এছেটটো বিচাৰি নাপালে আপুনি কিনিব নোৱাৰে আৰু সেইটো বিচাৰিও নাপায় সেইটো যিটো সম্পদ আমাৰ কাৰ্বি জাতিৰ কাৰণে এটা গৌৰৱ এটা তেখেতে এনেকা গান গায় আপোনালোকে শুনিছেনে নে সেই গানটো তেখেতে লতা মংগেশকাৰকৈ বেছি গান গাব পাৰে তেখেতে প্ৰায় লতা মংগেশকাৰকৈ সমানে গান গাব তেখেতে আৱাজত গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ এনেকা ধৰণৰ ওলাই আহিছে ভগৱান আমাক দিছে যে কাৰ্বিসকলৰ কাৰণে কাৰ্বি জাতি বা কাৰ্বি আংলঙৰ এজন বাসিন্দা হিচাপে মই তেখেতক অভিনন্দন জনাইছোঁ আৰু ভগৱানৰ ওচৰৰো মই ধন্যবাদ দিছোঁ যে আমাক এনেকা ধৰণৰ জন্ম দিয়া কাৰ্বি আংলঙত এটা ভাল গায়িকা ওলাই আহিছে তাৰ কাৰণে মই ভগৱানৰ ওচৰত ধন্যবাদ দিছোঁ অকল সেইটো মোৰ ব্যক্তিগত কথা নহয় পাৰ্চনেল কথা নহয় গতিকে তেখেতৰ অৱস্থা খুব বেয়া আছিলে আৰ্থিক অৱস্থা বেয়া আছে ঘৰ বনাবৰ কাৰণে তেওঁ টকা পইচা অভাৱ সেইকাৰণে গোটেইখিনি মই চিন্তা চৰ্চা কৰি যে কোনোবাৰ পৰা ডনেশ্যন লৈ মই এই ঘৰটো মই বনাই দিয়া হৈছে ইয়াত মই অৰ্পণ কৰা হৈছে কাৰণ এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ এটা এছেট হয় আৰু তেখেতে অসম গৌৰৱ এৱাৰ্ডো পাইছে এতিয়া ৰাষ্ট্ৰপতি এৱাৰ্ডো পাব আজি গৈ আছে তেখেতে এই গোটেইখিনি অহা যোৱা মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বহন কৰিছে থকা বোৱা খৰচ পাতি গোটেইখিনি মই ব্যৱস্থা কৰা হৈছে এনেধৰণৰ আমি সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা আমি তেখেতক আশীৰ্বাদ দিব লাগিব আমাৰ সম্পদ যেতিয়া আমাৰে মানুহ গতিকে মই তেখেতৰ আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ মোৰ ফালৰ পৰা যিটো ৰাষ্ট্ৰপতি বঁটা পাব পদ্মশ্ৰী ৰাষ্ট্ৰপতি বঁটা পাব আৰু অসম গৌৰৱ এৱাৰ্ডটো পাইছে তাৰ কাৰণে মই আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ বৰষুণ ৰ'দে বৰষুণে মই যে টিকি আছিলোঁ ইয়াৰ ফলটো আজি আমাক মানে গোটেই ৰাইজ বুলিয়ে ধৰক অকল মোৰে ঘৰ নহয় গোটেই ৰাইজৰে ঘৰ মই সেইটো কামনা কৰিছোঁ আৰু ধন্যবাদ দিছোঁ যে আমাৰ ডক্টৰ ছাৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে নিজৰ ভনী হিচাপে যে মোক আগতে যেতিয়া ৰেডিঅ'ত গাই আছিলে সেই তেতিয়াৰ পৰা তেখেতে মোক জানে মই যে কেনেকৈ গাওঁ কেনেকৈ কষ্টত আছিলোঁ কেনেকৈ কৰিছিলোঁ তেখেতে সকলো কথা সকলো মানে আঁতিগুৰিবিলাক জানে সেই হেতুকে আজি তেখেতে নিজেই মোক নিজৰ ভনী নিজৰ ছোৱালী বা নিজৰ ঘৰ বুলি তেখেতে নিজে মানে খুব ইমান ধুনীয়াকৈ বনাই দিছে ঘৰটো মোৰ কোনো কমপ্লেইন নাই সেইকাৰণে ভাল লাগিছে আৰু গোটেই ৰাইজৰ কাৰণে তেখেতে আৰু ভাল কৰিব মই জানো তেখেতৰ অন্তৰ খুলি যে মোক এই ঘৰটো দিলে আৰু এই ঘৰটো আজি তেওঁ আহি পেলাই মোক মুকলি কৰি দিলে আৰু মোক সকলো হেণ্ডঅভাৰ কৰি দিলে ঘৰটো চাবি কাঠি চব হেণ্ডঅভাৰ কৰি ধৰক মোৰ এটা সম্পত্তি গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে এটা ডাঙৰ সম্পত্তি মোক যে দি থৈ গৈছে সেইটো দায়িত্বটো সকলো ৰাইজৰ লগত মিলিহে মই থাকিব লাগিব ঘৰটোৰ নাম নামাকৰণ কৰা হৈছে নেকি নামাকৰণ হৈছে ৰুণমেশ্ব তাৰমানে মোৰ মানে মোৰ ঘৰ মৰমৰ সৰুকৈ এটা খুব ধুনীয়াকৈ সাজি দিছে মোৰ ৰুণমেশ্বৰ ঘৰটো মানে শান্তিৰ বাস শান্তি নিবাস এইটোৱে সপোন বাস্তৱত Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me